Shiga ni hpe hkam dat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2023 ning November shata 30 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maren Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Danai ginra kaw Myen Hpyen Gumshem Dap ni manam jarawp hkan shang jep ai lam galaw nga ai Danai muklum kata nga ai manam jarawp ni hkan Myen Hpyen Gumshem Balik Dap ni hte Sa Ya Hpa ni pawng hpawm nna shang jep ai lam ni galaw nga ai hpe sagawn chye lu ai. Dai Myen Hpyen Gumshem Balik Dap pawng hpawm hpung ni gaw n-gun hkun grup yin hte manam jarawp yawng kaw shang nna manam jahpan jep ai lam ni dingyang galaw ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Dai zawn bungli shang ai hta shanhte n sen n hten ai mung masha ni hpe mung hkrup mara rim woi mat ai lam ni galaw nga ai re. Danai ginra hta ya aten, Da Ka Sa Myen Hpyen Gumshem Dap hpung ni kawn Danai Mahkrai Pawt kaw hkap nga nna lai wa lai sa ni hpe laklai nna sawk jep ai lam nga ai zawn, lamung mare kaw shara jahkrat nga ai Hkyi Hpa Wu Pyithu Sit ni mung lai wa lai sa ni hpe sawk jep ai lam, sau htaw mawdaw ni hpe gumhpraw hta sha ai lam ni galaw nga ai hpe sagawn chye lu ai. Mungmyit Sinli ginra, 105 mai, Manmaw mare kaw Myen Hpyen Gumshem Dap kawn November 29 ya shani nbungli bawm jahkrat ai majaw, mung masha lahkawng asak si sum mat nna, dum nta hten za mat ai lam ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. November 28 ya shana daw hkying 3 daram hta nbungli bawm jahkrat ai majaw, jan i mung asak si sum mat nna, dai shana daw hkying 7 daram hta numdaw kalang bai sa gap ai majaw, ma chyang nga ai mung masha langai asak si sum mat ai hte nta 10 jan hten za mat ai lam matut chye lu ai. Mungmyit Sinli ginra nkau ni hta Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, hpung lai, internet lai pat kau ya ai majaw, aten dep shiga htinglet na matu yak hkak nga ai re. Manmaw mare makau mayan kaw gasat gala majan n nga ai rai tim, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn ganghkau lam hta sa gap ai majaw, Muse mare kaba de hpyen koi yen nga ai lam ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. 1027 majan masing hta mung masha 88 asak si sum mat nna, marai 150 hkala hkrum ai lam shi sawk kalang tang madun da ai.